Prime Minister Narendra Modi para koise, Panchayati Raj institutions para dorkar kam kuri kena India tu develop desh ekta banai dibole paribo. Governor La Ganesan para koise, students khan tu ekta alag aro gifted generation te thaki ase. Transport Commissioner Elias T Lotha para koise, ekta smart city te bodli kuribo nimite e-challan adopt kuria tu bishi dorkar godam ekta ase, aro Health and Family Welfare Department para sob food business operators logote nijor FSSAI license banabole nohole renew kuribole janai dise. Etiya pura khobor. Health and Family Welfare Department para sob food business operators, FBOs logote nijor laga FSSAI license nohole registration certificate tu banabole nohole renew kuribole janai dise. Department para koise ki rural aru urban jaga te sob FBOs karone license tu mandatory ase. FBOs laga category te food aru dietary supplement laga stockist, food nohole health supplement vendors laga sob kisam, home based manufacturers, hostel mess facilities, office aru private canteens, street food vendors, mangso aru vegetable vendors, manufacturers, distributors aru wholesalers, suppliers, retailers, hotels, restaurants aru resorts khan karone ase. Department para koise ki kisuman FBOs para etia bi outdated FSSAI license aru registration numbers khan tu offline methods para lua khan tu dikhai ase aru etu numbers khan tu etia valid nohoi. Etu para koise ki Food Safety aru Standards Act 2006 rules aru regulations logote manibole tu sob kisam food business operators karone hukum hisab ase. Health Department para koise ki license nalua aru registration nakurile law laga section niche te 6 mohina tak jail laga saza dibole hobo. Nagaland State Reserve tu medical aru allied courses te bhorai dibole nimite candidates laga selection karone aji Kohima te ekta spot round counselling session tu rakhise. NEET UG 2023 merit list hisabe khula aru sapha niyom te rakhise. Director Technical Education Vibolo Longo para koise ki India sarkar para sob milai kena 152 MBBS seats khan dise. Etu majo te 42 seats tu India sarkar karone, 10 ta tu Imphal, tinta Tripura karone, 10 ta Meghalaya, duita Assam aru 85 tu Nagaland karone ase. Additional Secretary Higher and Technical Education Department Sentiyanger Pungon para koise, Nagaland laga manu khan karone bhabana kuri dibole aru tai khan logote services di kena bishi tu state te medical facilities komti thakia tu sabole dorkar janaise, jontu para state bahar te treatment karone khorcha khan bishi hobole di ase bole koise. India laga Chandrayaan 3 spacecraft laga lander module para lower orbit te olop nami jai kena lunar surface samne te punchi jai ase. Indian Space Research Organization, ISRO para janaise, lander module para sobse pohila para aji din etu laga test tu komti kuri dise. ISRO para ekta social media post te koise ki operation takot komti kuri dia pasode lander module te Vikram lander aro Pragyan rover para etu laga orbit te nami jaise. ISRO para koise ki lander module laga health tu normal ase. Dusra bar operation komti kuri dia tu August 20 tarik te hobole ase. Senior Treasury Officer Limatem Sibra Kohima North Treasury laga sob pensioners logote janaise, physical verification tu sal 2023 karone September 11 tarik para jari rakhibole ase. Limatem Sibra sob pensioners logote nijor book serial number khan sai kena din milai rakhia tu verification karone ahibole koise. Tai para koise ki pensioners jon khan bimar kisam para bisna para uthibo napare, tai khan para nijor ghor address logote contact number khan dibole lage, enaka hole verification karone officer ekta pothai dibole paribo. Limatem Sibra janai dise, physical verification karone din khan barhai nadibo aro verify nakura pensioners logote September mohina para loi kena pension payment tu nadibole ase. Aro hawa pani khobor te Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA para koise, state te cloudy mosam logote moderate para bishi bhari brokhon khan hobole ase. NSDMA para koise ki mosam obostha tu August 20 tarik para uthi jai kena bar bar brokhon khan hobole ase. Etu para koise tufan logote cloudy bahar Bhari Prokhondo, Kohima, Phek, Wokha, Zunheboto, Mokokchung, Mon, Kiphire, Tuensang aru Shamator te August 19 para 24 tak hobole ase. NSDMA para manu khan logot etu somoy te kono biya ghotna hobole nadibo nimite hushiar thakibole aru sob District Disaster Management Authorities logote prokhon pani somoy te jibon aru bostu ghor khan bachai dibole sabdhan thakibole onurodh korise. Prime Minister Narendra Modi para koise, Panchayati Raj institutions para dorkar kam kuri kena India tu develop desh ekta banai dibole paribo. Dadra aru Nagar Haveli aru Daman aru Diu te Kshetriya Panchayati Raj Parishad laga meeting te video conferencing para kotha kuri Modi para koise, panchayats khan tu democracy laga asol takot ase aru tai laga sorkar para Panchayati Raj institutions khan mojbut kuri dibole ase, jon logote bishi dangor takot thaki kena alag alag sector te bishi bodli khan dibole paribo. Tai para zila panchayat members logote alag alag unnoti initiative te kam kuri kena ekta mass movement banai dibole onurodh korise. Modi para koise, unnoti laga lamp tu sob bosti, tehsil aru district te cholai di kena India tu sal 2047 tak te develop desh ekta banai dibole koise. Prime Minister Narendra Modi para koise ki health tu jibon laga foundation ase. G20 Health Ministers Meeting Gandhinagar, Gujarat te kotha kuri Modi para koise, COVID-19 pandemic para ami khan logote yad kuri dia tu health te ami khan faisla laga sobse dorkar rakhibo lage aru etu para mil milap laga value tu dikhai di ase. Tar para koise, ami khan para dusra wala health emergency rokhai dibole, tayar kuri dibole aru etu logot samna kuribole tayar thakibo lage. Ajikali interconnected dunia te etu tu bishi dorkar thaki ase. Prime Minister para koise ki India te sorkar para inclusive aru holistic approach tu mani thaki ase. Tar para koise sorkar para health infrastructure barhai di ase, traditional system of medicine tu promote kuri ase aru sob karne sosta dam health care tu bi di ase. Modi para koise pura dunia para International Day of Yoga mania tu holistic health karne pura prithibi para icha thakia ekta te ekta testament ase. Governor La Ganesan para koise ki students khan tu ekta alag aru gifted generation te thaki ase, jon tu para science aru technology laga faida te bishi expose kuri di ase. Dr. MGR Educational and Research Institute laga 32nd convocation Chennai te kotha kuri Governor para koise students khan etia nijor learning para bhal kuri hiki kena ahi thakia dukh digdari logote kamyab kuri samna kuribole thaki ase. Students logote mon uthai di kena tai para samne thakia dunia tu khali dangor ekla nohoi, kintu hodai din notun technologies aru hubida khan bishi jaldi barhai jai ase bili koise. Governor para tai laga pura icha para students logote technical gyan aru education para sob Indian manu laga jibon quality tu bhal kuri dibole aru desh karne ujala aru sustainable future ekta banai dibole wish kuri dise. Transport Commissioner Nagaland Elias T Lotha para koise ki ekta smart city te bodli kuri dibole nimite e-challan adopt kuria tu bishi dorkar kadam ekta ase. E-challan te 2 din rakhia training aru demonstration karone program khulai di aji Kohima te kotha kuri Elias para koise urbanization dukh khan logote samna kuribole e-challan tu ekta hatiyar ase. Senior Technical Director aru State Informatics Officer Ailano Sangam Aier para koise e-challan tu ekta Android based mobile app ase aru web interface design kuri kena transport enforcement officers aru traffic policemen logote bishi modot dibole banai dia ase. Tar para koise ki application para Vahan aru Sarathi applications logote milai dise aru bishi user friendly features thakia logot traffic enforcement system laga asol kam khan milai thaki ase. Aier para koise ki system para data integrity, reliability aru sob stakeholders logote khula aru sapha tu dibole ase.